Czy my naprawdę musimy dalej tłumaczyć ludziom, że jak człowiek jest szczęśliwy, to jest bardziej efektywny w pracy. Jak lubi swoją pracę i jest tam miło i przyjemnie i ma dobre warunki, to naprawdę będzie bardziej szczęśliwy i życie będzie fajniejsze i wszystko będzie lepsze. Wydaje mi się, że nie ma teoretycznie powodu, żeby tłumaczyć ludziom, dlaczego nowe modele zarządzania nie są żadnym trendem, ale koniecznością, nie są nice to have, ale must have, ale jednak okazuje się, że nie jest to takie oczywiste. Czyli dzisiejszym naszym celem jest opowiedzenie, czym są te nowe modele zarządzania w kilku prostych słowach i dlaczego, a wręcz po co każdy współczesny biznesmen, przecież biznesmenka powinni się inspirować nimi. O, może tak. Dokładnie. Ja bardzo lubię ten twój, jakoś tak mi zapadło w pamięć, jak z tobą współpracowaliśmy, ten twój model, rozumiem, że też inspirowany różnymi modelami, ale to tak zwane 8 atrybutów nowego modelu zarządzania. No te współczesne modele zarządzania też brzmią tak bardzo hucznie, ale mi przynajmniej te 8 punktów pozwoliło na takie bardzo proste rozumienie i jakieś łatwe odwoływanie się, jaki jest azymut, kiedy jakoś błądzimy i można sobie dzięki temu też bardzo zrobić taką szybką diagnozę, w jakim miejscu jest organizacja, czy tam już nawet nie idąc tak bardzo daleko i szeroko, bo też sobie wyobrażam, że ktoś może nas słuchać i powiedzieć, no ja teraz swojej wielkiej korporacji nie zmienię, no ale myśl globalnie, działaj lokalnie. Można próbować zrobić coś we własnym zespole, nawet jeśli on jest nieduży i to też nie chodzi o to, żeby od razu Rzym budować i zmieniać po prostu wszystko od podstaw. My mamy takie aspiracje i tak chcemy pracować i z takimi firmami, które rzeczywiście chcą się dogłębnie zmieniać, ale baby steps. To też jest taka rada od nas, że też tak można, że można Tak. próbować po prostu powolutku. I myślę, że to jest bardzo ważny punkt. Ja bym proponowała każdemu zrobić po prostu ewolucję. Nawet wczoraj miałam taką rozmowę z klientem, że naprawdę o kant dupy potuc, cały turkus i samo zarządzanie i tak dalej, jeżeli działamy wbrew sobie. Więc musimy działać w zgodzie z sobą, musimy działać w zgodzie z tym, co mamy w organizacji, na co mamy gotowość, możliwość, a nie próbować forsować to, nie? Siłą. Natomiast tych 8 atrybutów, no to one się... Taką miałam myśl, że mi się już tutaj pierwszy atrybut pojawił, jak mówisz o tym przykładzie, że wczoraj rozmawiałeś ze swoim klientem, czyli pierwszy, nie wiem, czy ta kolejność jest jakoś super istotna? Nie. Bo pierwszy atrybut to jest ten stary świat, czyli ego przywództwa, który idzie do świadomego przywództwa. I jak zaczęłaś mówić o tym przykładzie, to sobie pomyślałam, że no właśnie ten świadomy lider pozwala sobie na wątpienie, pozwala sobie na współpracę też z kimś z zewnątrz, z jakąś facylitacją, czy to wewnętrzną, czy to zewnętrzną, ale że zaczyna myśleć świadomie, bo tak zrozumiałam trochę tą waszą współpracę, że jeśli jest tam gotowość na usłyszenie, stary, nie rób tego na hip hip hura, posłuchaj też głosu innych, posłuchaj też siebie przede wszystkim, zrozum w ogóle siebie i to nie w jednym odcinku o tym mówiłyśmy, pewnie jeszcze będziemy do tego wracać, że w ogóle jakakolwiek transformacja, tadam, zacznij od siebie, bo dopiero wtedy możemy mówić o tym, żeby działać jakoś z grupą i wspólnotą, firmą, jakbyśmy sobie tego nie nazwali. Więc ja myślę, że tu nam się po prostu jakoś tak mimowolnie ujawnił ten pierwszy atrybut, czyli od ego przywództwa do świadomego przywództwa. Tak, jeżeli ja bym miała komuś proponować jakąkolwiek zmianę w organizacji, to przeczytać, przerobić na bardzo poważnie książkę Conscious Leadership. O tym opowiadałyśmy tam wcześniej, podepniemy te odcinki. Zrozumienie siebie w kontekście organizacyjnym i tego, jak wpływamy na organizację i zobaczenie, co to znaczy być świadomym człowiekiem, co to znaczy być świadomym liderem, jest po prostu kluczowe. Bo powiedzmy sobie szczerze, jak ktoś nie chce iść w stronę samoświadomości, nie pójdzie w stronę samoorganizacji, takiego ludzkiego zarządzania. Po prostu to się nie wydarza. I równocześnie od razu pojawia mi się taka myśl, bo możecie być tymi liderkami i liderami, którzy właśnie przechodzą jakąś wewnętrzną transformację i hurdur, wszyscy musicie teraz przejść taką samą transformację jak ja. Więc ja teraz zmuszę innych, bo ja jestem teraz ta oświecona i ja teraz mam tak dużo energii i po prostu no już mi się tu wszystkie kropeczki połączyły, więc kochani drodzy, teraz będziemy wszyscy się zmieniać i transformować. I z mojego doświadczenia i osobistego, ale też z różnymi osobami, z którymi współpracowałam, no to się nie uda i można bardzo szybko polec. Nie, i to też bym powiedziała, że to nie jest do końca jeszcze świadome przywództwo. To jest taki, jak to się mówi, no takie po prostu zajawka. Zainspirowanie się. Nie, jesteśmy tak, ale to taka dziewicza, że o to mi chodzi, Tak. że po prostu takie, że Jezus Maria, poczułam coś innego i to jest po prostu tak wspaniałe i to jest jeszcze takie świeże i też nieułożone i to może
często gęsto wyrządzić wiele krzywdy niż rzeczywiście jakichś efektywnych rezultatów i wtedy można stwierdzić, że samoorganizacja i turkus nie działają i są bez sensu. Więc Czy tam nowe modele zarządzania. Trzeba zacząć od samoświadomości, ale praktyki tej samoświadomości, a nie tylko filozofii, przemyśleń i nieskończonych rozmów na ten temat. Nie, to trzeba po prostu praktykować. No dobra, to mamy świadome przywództwo. Mamy to patrzenie długoterminowe, które jest w kontrze do tej koncentracji na zyskach tu i teraz. I oczywiście to nie chodzi o to, że mamy się nie zajmować w ogóle pieniędzmi, że mamy się nie zajmować zyskami, że mamy się nie zajmować efektywnością cash flow, który jest tu i teraz. Tak, musimy się tym zajmować, no bo to jest jak dostarczanie organizmowi dobrego jakościowo jedzenia, żeby był zdrowy. Natomiast musimy patrzeć tak naprawdę, dokąd my chcemy zmierzać. Nie? Czyli nie tylko tu i teraz i w dupie mamy konsekwencje, ale patrzeć, jak te nasze działania tu i teraz wpływają w długim terminie na to, co my chcemy stworzyć, czy my w ogóle idziemy w tym kierunku, czy nam się tylko wydaje. Ja myślę, że to też jest taki podpunkt, taki atrybut o tym, że firma nie jest tylko i wyłącznie dla pieniędzy, tylko też w dzisiejszym tym świecie i też znowu odwołując się do AI i do tych bardzo szybkich zmian, tego wszystkiego, co się dzieje w biznesie, i w kulturze i w społeczeństwie, że też ona dotyka też bardzo wielu kawałków naszego życia i dobrostanu ludzi, i tego, w jakie relacje my wchodzimy, i w tego, jak w ogóle pracujemy jako ludzie, jak wytwarzamy wartość nie tylko pod kątem finansowym, tylko też tego, no jak my się przyczyniamy jako organizacja do świata. Abstrahuję już od jakiejś moralności tych naszych efektów i owoców tej pracy, ale że to jest myślenie o czymś więcej niż tylko i wyłącznie o pieniądzach. Co myślę sobie, że może być w dzisiejszym świecie trochę w dzisiejszym czasie kontrowersyjne, bo ja mam takie jakieś przekonanie i obserwacje, że jakby trochę ten shift się zmieniał i znowu jest gadka o hajsie tylko i wyłącznie, że już tam się nie oszukujmy, pracujemy dla pieniędzy i jakiś się robi taki baz informacyjny, że znowu takie te wtręty właśnie tego zarządzania lat 90. i 2000 gdzieś tam, mówię tutaj przeważnie z doświadczeń LinkedInowych, ale że tak zaczyna się trochę znowu o tym jakoś mówić. Mam takie przekonanie, że przez to, że znowu świat zaczyna się chwiać kolejny raz, no to łatwiej wracać do tego, co było stare i to daje po prostu jakąś pewność. No i właśnie, świat będzie tak się chwiał cały czas. Tak. Więc musimy znaleźć sposób na to, żeby nie wracać do starych sposobów, tylko dlatego, że jest chwilowo trudno i zaorać wszystkie nasze wartości, pragnienia i marzenia, tylko nauczyć się po prostu w tym funkcjonować. I to jest jeden z głównych powodów, dla których to nie jest tylko trend, ale to jest po prostu must have. Świat się nie zmieni. Nie będzie przyjemniejszy, nie zrobi się nagle plaża i wszystko jest przyjemnie. My mamy chaos w sobie jako ludzie, no i ten chaos dzięki temu mamy na zewnątrz. Co się dziwimy, skoro próbujemy zaprzeczać własnym emocjom, potrzebom, pragnieniom, chęciom, umiejętnościom, wszystkim. Nie? No to mamy to, co na zewnątrz, to, co mamy w środku. I po prostu musimy się nauczyć z tym żyć. I to nie jest pytanie, no to jak przetrwamy, to już będzie miło i przyjemnie, to co wtedy? Nie, to jest, jeżeli to miałoby się, to dla mnie to takie ważniejsze pytanie, jeżeli Tak ma być już zawsze. Będzie już zawsze. Będzie tak zmiennie, będzie tak krucho, będzie tak nieprzewidywalnie, to co? To co ja teraz wybieram? To jak ja zmienię swoje życie? Jeżeli uznam, że to już jest taka rzeczywistość, taka właśnie, chaotyczna. I wspaniale moim zdaniem tu przechodzimy do trzeciego atrybutu, czyli od takiego myślenia bardzo i strukturalnego i wiary w to, że wszystko da się przewidzieć i my jesteśmy w stanie waterfallowo zaplanować różne rzeczy, do tego atrybutu, który mówi o tym, że my dzisiaj i jako ludzie, i jako organizacje, i jako zespoły musimy cały czas się uczyć. I no na maksa moim zdaniem ułatwia to podejście, że tak już będzie, że ten świat, który... No umówmy się, pewnie cezurą była trochę pandemia i która moim zdaniem jakoś tak najbardziej nam pokazała, że no rzeczywiście my nie jesteśmy w stanie zaplanować różnych rzeczy i wszystkie firmy, które robiły sobie plany, strategie, rozpisywały dalekosiężne, 10-letnie plany zdobywania rynku, no mogły to wszystko wsadzić sobie do śmieci i to nam pokazało, że dzisiaj ciągłe uczenie się i kolejną cezurą moim zdaniem jest teraz wejście AI i cały czas jesteśmy jakoś na przedsionku, ale to się zmienia super dynamicznie, no pozwoli nam na bycie konkurencyjnym i nie tylko pod kątem zysku, ale w ogóle pod kątem tego, jak my korzystamy ze świata. Takiej jakości życia. I my też boimy się uczyć. My mamy żyjemy taką iluzją, że jako ludzie my jesteśmy otwarci na uczenie się, na eksperymentowanie. Nie, wcale nie jesteśmy. My się po prostu cholernie boimy zmian. I
Trzeba zacząć od tego, żeby sobie powiedzieć, tak, boję się tych zmian, tak, boję się, co to będzie, jak to będzie. Podzielę się tutaj też taką osobistą refleksją, o której sobie ostatnio myślałam, że co było dla nas, dla Syzygy takim momentem, że my naprawdę jako, no właśnie mówię, jako ta grupa ludzi i ten taki group mind, zrozumieliśmy, że da się eksperymentować i że da się uczyć i że dzięki temu moim zdaniem my dzisiaj jesteśmy dużo bardziej, no powiem to słowo, zwinni, ale na takiej zasadzie, że nie boimy się właśnie podejmowania prób i rezygnowania z nich. I to jest bardzo ciekawe, bo to był ten eksperyment o nielimitowanych urlopach. I że to hasło, które wtedy się pojawiło, że my przecież możemy się z tego wycofać i pozwolić sobie na to, żeby właśnie sprawdzić, zobaczyć jak nam jest i jak coś, to możemy powiedzieć, no nie udało się i po prostu możemy się z tego wycofać. Naprawdę było dla mnie takim gigantycznym boostem i naprawdę takim firmowym doświadczeniem tego, że no my możemy próbować i możemy się z tego wycofywać i że to nam dało tę gigantyczną wolność, bo moim zdaniem to jest bardzo istotne też w tej zmianie i w tym nowym modelu zarządzania, żeby mieć wolność do tego, że ja mogę się uczyć, mogę popełniać błędy i mogę po prostu rezygnować też z tego starego świata takiego bardzo konkretnego planu, KPI-ów, budżetów i ja nie mówię, że tego ma nie być, bo to w ogóle nie jest o tym, bo to też taka pojawia się pokusa, że w takim razie no to my w ogóle sobie nie ustalamy żadnych celów i że teraz będziemy tą sektą, która robi quay. Nie, w ogóle o tym nie mówię, tylko żeby umieć też sobie różne rzeczy zaplanować, próbować do nich dojść, ale złapać w sobie tę elastyczność i taką zgodę na to, że właśnie mogą różne rzeczy się wydarzyć i że ja wtedy się nie załamuję jako firma, zespół, whatever, tylko że ja potrafię wygenerować bardzo szybko nowego rodzaju rozwiązanie i nowego rodzaju podejście. Ja się teraz wzruszyłam. Wzruszyłam się, ponieważ dotknęłaś tematu, który z mojej perspektywy dotyczy identity. I to jest, ja się wzruszyłam, ponieważ przechodzę kryzys mojego identity, natomiast, czy też kryzys, jakąś zmianę w moim identity, natomiast to jest też o takim identity firmy. Jeżeli myślimy sobie, i to jest bardzo często, z czym ja się spotykam w pracy z klientami, szczególnie na początku, że myślą o sobie, że są turkusowi. Ja mam takie, nie jesteście. I powiedzieć im, nie jesteście turkusowi. I jesteście na drodze, coś próbujecie zrozumieć, zrobić inaczej. Puśćcie to. Najlepsze rezultaty w firmach, z którymi pracuję, były w momentach, kiedy zespoły odważały się porzucić tą ideę, że jesteśmy turkusowi. Gdzie mówiły, a co by było, gdybyśmy powiedzieli, w dupie mamy turkus. I nie chcemy tam iść. I okazało się, że wtedy właśnie było takie, nie musimy dążyć do tego ideału, którego pewnie jeszcze nikt nie widział, żeby była organizacja, która jest w pełni turkusowa. Ale po prostu możemy sprawdzać, co jest dla nas ważne, jakie są nasze wartości, gdzie my chcemy iść i podążać i się na tym uczyć. I jeżeli uznamy, że to się nie zgadza, nie podoba nam, mamy kiepskie wyniki, to po prostu rezygnujemy z tego i się nie przywiązujemy do tego naszego, sposobu myślenia o sobie. Nie, jacy to jesteśmy zajebiści. Ja kiedyś pamiętam jakiś post taki, napisałam turkus, srurkus, bo jakby whatever it is, naprawdę, jakby, że to nie o to chodzi, żeby teraz się wsadzić w jakąś kolejną ramkę i kolejny framework, tylko to, co powiedziałaś, po prostu mieć trochę taką gwiazdę polarną, jakiś taki punkt na mapie, który mnie przybliża i ja mogę sobie sprawdzać, jak blisko jesteśmy, jak daleko jesteśmy, ale żeby się tak w tym nie usztywnić, bo to jest chyba najgorsze, co można zrobić. I też we współczesnym świecie być takim bardzo sztywnym i trochę dzisiaj o tym jest ten odcinek, że te sztywne ramy tych wcześniejszych lat zarządzania, przestają już dzisiaj wystarczać i próba uelastycznienia tej sztywności moim zdaniem wpłynie na efektywność i na rozwój firmy, ale przede wszystkim ludzi. I kontynuując tą naszą podróż po tych atrybutach, to właśnie ta struktura, która jest dynamiczna, elastyczna, do której się nie przywiązujemy, ale jednocześnie traktujemy ją poważnie. I to jest chyba największa trudność. Coś, co Dwarves and Giants, z którymi pracowałam, oni tak pięknie to nazwali, na polski tłumacząc, autonomia we współpracy. Jak być autonomiczną, samodzielną, ale nie w odosobnieniu, ale nie w samotności, ale nie w presji, że ja muszę teraz zrobić wszystko świetnie, ale we współpracy. Ale też nie w takim odcięciu od feedbacków i od informacji zwrotnych. Tak. Nie? Czyli w takim zintegrowaniu tego wszystkiego. I tam
właśnie bardzo mocno chodzi o to, że struktura nie ma być po to, żeby się znowu usztywnić. Ona ma być dynamiczna, ona ma być po to, żeby było klarownie, żebyśmy po prostu nie tworzyli sobie jakichś wyobrażeń i fantazji na temat tego, jak jest w organizacji, tylko patrzyli prawdzie w oczy. Aha, my tylko siebie ściemniamy, że to robimy, a tak naprawdę nikt nie zrobił tego od paru lat. I to ostatnio właśnie klient mi mówił, no tak sprawdzamy, tak hej, ktoś to robi w ogóle? No nie, od roku nie robiliśmy. No to tego nie ma. Wiesz, i nie trzymajmy się tego, nie? Więc to jest taki kolejny element i tam on się bardzo mocno łączy z kolejnym atrybutem o decyzyjności. Jak masz wiedzę, jak masz umiejętności, jak masz dostęp do tego, co jest ci potrzebne, do tego, żeby podejmować decyzję, to podejmuj tą decyzję w tych swoich rolach. A nie miej nadzieję, że jak wejdziesz w proces wiecznego zadowalania innych, to coś z tego wyjdzie. Nie, to nie jest o demokracji, to nie jest o zadowalaniu innych, to jest właśnie o tej umiejętności podejmowania decyzji w mojej przestrzeni kompetencji, czy też, jak mówi Conscious Leadership, w mojej przestrzeni geniuszu. Właśnie, bo sobie myślę, że to cały czas też dotyka bardzo mocno tego świadomego przywództwa, które też jest, zaczęliśmy mówić od lidera, ale no to jest bardzo istotne, żeby rozdystrybuować przywództwo i leadership na całą organizację. I wiadomo, na różnych poziomach i w różnym sposobach zrozumienia, ale no nie uda się moim zdaniem ten nowy model zarządzania, kiedy ta świadomość organizacyjna i świadomość osobista też nie będzie na wysokim poziomie. To po prostu no, nie ma racji bytu. Tak, i pamiętasz, jak rozmawialiśmy na samym początku, jak się poznałyśmy o tym teamie, który będzie ten transformation team, nie? U was. Ja mówiłam na początku, że to jest tak naprawdę przywilej być w takim teamie, bo wasze życie się po prostu zmieni, wy się zmienicie. I na początku to się wydaje takie abstrakcyjne, nie? O czym ona tam gada. Za każdym razem mam tą samą rozmowę i za każdym razem po czasie ludzie mówią, zazwyczaj jest rok taki, gdzie robimy jakieś takie podsumowanie i tak, moje życie się zmieniło, jestem w ogóle innym człowiekiem. No tak, bo nowe modele zarządzania nie są tylko o tym, że firma jest narysowana na innym czarcie, że nie mamy hierarchii. Nie, ona jest o tym, że my się rozwijamy. Sama idea turkusu wywodzi się tak naprawdę ze zmiany świadomości naszej ludzkości, tego, że my idziemy w innym kierunku. I musimy o tym pamiętać, że to jest po prostu fundamentem tego, który się potem przekłada na to, jak pracujemy, jakie mamy wyniki i tak dalej. I to, co mówisz, ten leadership każdego jest w centrum tak naprawdę samoorganizacji turkusu, bo od niego zależy, czy chcemy go robić, czy nie, efekt. Ty, jak zaczęłaś mówić też o tym, że to jest bardzo istotne, jeśli chodzi o taką autonomię i branie też odpowiedzialności, ale nie bycie w tej samotności i nie bycie teraz w związku z tym szefem tej swojej kompetencji i tego kawałeczka, który ja mam, to moim zdaniem dotykamy jeszcze do jednego atrybutu, czyli od takiej zależności hierarchicznej, tego co powiedziałam w tym czarcie drabinki stanowisk, do sieci zespołów. Bo dopiero jak zaczynamy rozdystrybuowywać władzę i odpowiedzialność i uczymy się też tego, jak podejmować, powiem, decyzje wspólnie, ale w takim kontekście, że ja jako rola biorę odpowiedzialność za te decyzje, ale uwzględniam wasze inne perspektywy, to ja to widzę, jak to działa u nas, że to zaczynają się właśnie tworzyć takie połączenia i takie niteczki, które są wysyłane pomiędzy zespołami i które wzajemnie na siebie wpływają. I no u nas to już śmiga, powiem tak. I wiadomo, raz lepiej, raz gorzej, ale no już umiemy w tym funkcjonować w tym nowym świecie. Ale no zdjęcie odpowiedzialności z takiej właśnie hierarchii góra-dół i rozsmarowanie jej po zespołach, czy to będzie holokracja i to będą kręgi, czy to będzie cokolwiek innego, ktoś coś sobie wyobrazi. Znaczenia. Istotne moim zdaniem jest rzeczywiście to, jak my widzimy tę strukturę. Że jak ona przestaje być tak narysowana góra-dół, no to wtedy też jakoś tak naocznie możemy doświadczyć tego, że okej, te role są w zależnościach, ale one nie są w zależności góra-dół. I to wiadomo, jest kawał czasu, żeby się też tego nauczyć, ale że dzięki temu właśnie moim zdaniem zaczyna dochodzić do tej współpracy, o której mówiłyśmy, czyli że ja mogę samodzielnie podejmować decyzje, ale ja potrzebuję innych, żeby zrozumieć kontekst, dostać informacje, które się znajdują gdzie indziej, żeby też uwzględnić jakieś punkty widzenia, o których ja mogę nie mieć zielonego pojęcia, lub też, i to było u nas bardzo istotne, żeby pamiętać o tym, że jak podejmujesz decyzję i ta decyzja ma wpływ na innych, czy to jest organizacja, czy to inne role, ty musisz uwzględnić też ten feedback. I że to wtedy człowiek się też uczy, że ja nie jestem teraz samotną wyspą, co moim zdaniem w ogóle jest bardzo trudne w naszym współczesnym świecie, bo tak się zagoniliśmy, że ten indywidualizm to jest po prostu sweet spot, bullshit. To uczy i to jest ten nowy model zarządzania, który ja też wierzę tutaj, moje serce misyjne i takie, jak to nazwać,
jakiejś chęci do zmiany świata, że wtedy firmy biorą odpowiedzialność za to, że też potrafią budować taką odpowiedzialność społeczną biznesu, nie? I to nie są CSR-y i tam, przepraszam, tym, że my dajemy teraz pieniądze na schronisko, domy dziecka, cokolwiek by to nie było. To jest fajne, ale to tak naprawdę nic nie zmienia, jeśli chodzi o ludzkość. Tak. Bo jeśli ja zaczynam uczyć ludzi, jak mają ze sobą współpracować, budować, wnosić wartość i nawet niech to będzie wartość biznesowa, tylko że ludzie, to co powiedziałaś, zaczynają zmieniać też swoje życie. I ja mam też takie doświadczenia tutaj, jak bardzo patetycznie by to nie brzmiało. To jest dla mnie największy feedback, kiedy ktoś mówi, ja jestem trochę innym człowiekiem, odkąd tutaj pracuję i odkąd my wszyscy przeszliśmy tę transformację, to ja wierzę, że ta firma jest po coś większego niż tylko po to, żeby nam tu się dobrze żyło i żebyśmy zarabiali spoko pieniądze i mogli je wydawać na przyjemności. Tylko że gdzieś tam te mikrospołeczności poza organizacją, czy to są rodziny, czy to są przyjaciele, czy to są kółka zainteresowań, czy cokolwiek innego, mają wpływ na to też, jak ten świat wygląda. W mikroskali nadal, ale mam wielką nadzieję, że ci, co nas słuchają, jakoś się zainspirują i też będą chcieli zmiany świata, po prostu. Ale o tym jest też ta zmiana do wartości i wiary w to, że ludzi da się skontrolować, że świat w ogóle da się skontrolować. Że czynniki zewnętrzne da się skontrolować. Że da to wszystko skontrolować, jak tylko bardzo, bardzo się postaramy, albo wymyślimy sobie jakieś sposoby manipulacji, albo działania, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, i przeszli do tego myślenia, że my możemy mieć wolność i możemy sobie wzajemnie ufać. U nas to była jedna z takich głównych dyskusji ogólnofirmowych i ogólnoludzkich, że jakie my mamy podejście do drugiego człowieka. I to jest bardzo trudne. I jeszcze też jak sobie myślę, bo pamiętam jak zaczynaliśmy transformację, to wtedy Andrzej przyniósł takie badania. Nie pamiętam w tym momencie, jak one się nazywały, ale to były takie badania odnośnie tego, jak różne nacje, jakie mają podejście do autorytetu, właśnie do wolności, do zaufania społecznego. I nie jest to wielką niespodzianką, Polska była bardzo nisko, a zwłaszcza jak się porównywało Szwecję i Polskę, co mogło dawać takie przekonanie, że te współczesne i nowe modele zarządzania, takie jak Turkus czy samoorganizacja, to w Polsce w ogóle nie mają prawa istnieć. I ja tak często to słyszę. Boże, wam się to udało zrobić w Polsce, to jest niemożliwe. Udało się. To nie jest łatwe, bo nasze poczucie wolności, rozumiane jako właśnie ten indywidualizm, wolność Tomku w swoim domku, ale też zaufanie do drugiego człowieka jest na bardzo niskim poziomie. Ale umówmy się, i też powtarzałyśmy to miliard razy, my tego, że jesteśmy przyzwyczajeni do kontroli, uczymy się i uczyliśmy się, zwłaszcza milenialsi i starsze pokolenia. Kontrola w domu, kontrola w przedszkolu, kontrola w szkole, która właśnie się zaczęła, sprawdzanie zeszytów, linijek, plecaków, czy są czyste, prac domowych. My jesteśmy po prostu tym przesiąknięci od dziecka, że nas się kontroluje i zawsze jest ktoś, kto weźmie odpowiedzialność za to, jak ja się zachowuję, jak ja wyglądam i że lepiej to też tak mieć z defaultu nie ufać. Na pewno każdy ma negatywne intencje i na pewno chce ci zrobić krzywdę. I że tam obracaj się zawsze 3 razy do tyłu, nigdy nie wiesz, kto chce ci zrobić krzywdę, a zwłaszcza w pracy. Ostatnio moja znajoma na LinkedInie właśnie napisała post odnośnie przyjaźni w pracy. I to jak strasznie dużo ludzi komentuje, że to jest niemożliwe, że po prostu zawsze miałam doświadczenia takie, że to się źle dla mnie skończyło, jest straszne i po prostu strasznie smutne. A ja sobie tak myślę, a czy relacje, które nie miały nic wspólnego z pracą, zawsze się dobrze kończą? Nie. Tak. Relacje mają to do siebie, że się zaczynają, potem się rozwijają, potem się kończą. Kończą się naturalnie albo kończą się śmiercią. Nie? Jakoś się skończą. Tak, ale rozumiem, że właśnie, że tym bardziej w pracy, ale to jest, to jest właśnie to, czy my mamy też świadomość, czy ja przenoszę to, bo ja jestem w pracy, czy ja w ogóle mam takie podejście do ludzi, że lepiej im nie ufać i lepiej być troszeczkę zawsze ostrożnym, że jedyne komu mogę ufać to może rodzinie, ale też umówmy się, że z tym bywa różnie. I z tym zaufaniem i wolnością mam taki trochę mindfuck zawsze. Z tego powodu, że z jednej strony to jest fundament, jest niezbędny, a z drugiej strony to jest skutek pewnych działań. Tak. I musimy po prostu pamiętać, że to nie jest tak, że jak nie mamy tego zaufania, to nie możemy zacząć. I też nie tak, że jak zrobimy to wszystko, to będziemy mieli zaufanie. Nie, po prostu musimy w to pójść i Także uczyć się na błędach, nie? Że to, że teraz sobie wymyślam znowu, że ty na pewno chciałaś mi zrobić na złość i nie wzięłam pod uwagę, że tak naprawdę zupełnie coś innego się działo w twoim życiu i to nie było o tym. Mam takie doświadczenie i dlatego mówię, że to jest trudne zmiana mindsetu ludzi, bo trzeba mieć w organizacji kogoś, kto weźmie odpowiedzialność za to, żeby ludzie mogli doświadczać tego pozytywnego wzmocnienia w relacjach. I ja wzięłam na siebie taką odpowiedzialność i czułam, że to jest po prostu bardzo istotne też z osobistych względów i też z moich osobistych doświadczeń, czy to terapeutycznych, czy to jakichś warsztatowych,
że ja też byłam w tym miejscu, gdzie uważałam, że ludzie są głupi, durni i na pewno chcą mi zrobić krzywdę i w ogóle to ja ich tak naprawdę nie potrzebuję. No ale jak zaczęłam doświadczać zupełnie innych relacji, no to nagle się okazywało, że świat tak nie wygląda, jak mi się wydawało. I stworzenie takich warunków w pracy nie jest łatwym zadaniem, ale da się to zrobić. I to też nie oznacza, że ma się być bezbłędnym, aczkolwiek uważam, że liderzy i liderki powinni wziąć na siebie taką większą odpowiedzialność spójności i też jakiegoś pokazywania tego, że rzeczywiście to, co mówią, to robią, bo jak to jest taki bardzo delikatny grunt i tacy jesteśmy niepewni, czy my możemy zaufać, no to łatwiej będzie nam nie ufać niż ufać, ale rzeczywiście, że trzeba stworzyć jakąś rolę do tego człowieka, który będzie na to szczególnie zwracał uwagę i tworzył różnego rodzaju doświadczenia. I to są często doświadczenia zupełnie niebiznesowe, tylko czy to są integracje, czy to są, notabene my właśnie akurat mieliśmy zespół wokalny, który wczoraj skończył swoją działalność i to też było jakimś przeżyciem, ale sobie myślałam, no to było jednym z takich elementów, że myśmy mogli siebie doświadczać w jakichś innych relacjach, to później też te swoje talenty przekazywaliśmy organizacji, czy to na naszych świętach, jakichś eventach i tak dalej. No ale mogliśmy właśnie podoświadczać, że my możemy się przed sobą otwierać, pokazywać się z jakiejś innej perspektywy, no i nikomu się krzywda nie dzieje. I że naprawdę uważam, że trzeba też, świadomie lub nieświadomie, próbować tworzyć takie warunki, które będą pozwalały ludziom doświadczać budować po prostu te nowe połączenia w głowie, że ten drugi człowiek to wcale nie jest taki zły. I nawet jak mi się tak wydawało, no to może się okazać, że jest zupełnie inaczej niż ja myślałam. I że to potem jak taka gąbka tak zaczyna się chłonąć tą, nazwę to, dobrą energią, i jest później też łatwiej innym to przekazywać. I to jest ten punkt, w którym w organizacji nie tylko chodzi o to, żeby dać ludziom wsparcie merytoryczne, które rzeczywiście jest super ważne. Potrzebujemy się rozwijać merytorycznie, ale też potrzebujemy się rozwijać na tym poziomie, powiedzmy to, psychologicznym, psychicznym, emocjonalnym, mentalnym. Potrzebujemy czasami wsparcia, żeby nauczyć się ufać, żeby wyrobić w sobie ten mięsień, żeby zmienić te przekonania, które mamy, jako ludzie indywidualni, żeby potem móc to włożyć do organizacji. Ja sobie powiem szczerze, nie wyobrażam w obecnych czasach lidera, który nie jest w permanentnym jakimś procesie, czy to terapeutycznym, czy to coachingowym. Bez względu na to, jakie to jest podejście, ale wydaje mi się, że to po prostu się nie da. I oczywiście to nie chodzi o to, żeby być permanentnie cały czas, chociaż tak powiedziałam, ale bardziej wiesz, no jasne, że możemy sobie być przerwy, ale to jest bardziej coś, że się rozwijamy, nie? Czyli nie wiem, nawet jak słuchamy jakichś podcastów, jakichś różnych rzeczy, czytamy jakieś książki i coś się u nas dzieje, nie? Rozmawiamy o tym, robimy jakąś zmianę, walniemy w ścianę głową, no to idziemy na terapię albo na coaching, cokolwiek, nie? Ale nie tak, że samo się zrobi. To się samo po prostu nie zrobi, bo my mamy wszyscy trudność z autorytetem. To jest jedna z podstawowych traum, szczególnie ludzi, którzy idą w stronę samoorganizacji turkusu i tych w ogóle nowych modeli zarządzania, że my mamy bardzo duży ból i cierpienie doświadczone z autorytetami, zazwyczaj naszymi opiekunami po prostu, że byli naszymi autorytetami, i potem, które było kontynuowane w szkole i dalej w pracy. I potrzebujemy się po prostu z tym zmierzyć. Potrzebujemy coś zrobić, żeby było nam troszeczkę w tym lżej. I ostatni, nasz ulubiony, o którym rozmawiałyśmy zanim usiadłyśmy do nagrania, czyli transparentność. Też absolutnie niezbędny i jest to jedna ze sposobów budowania poczucia zaufania i też tego bezpieczeństwa psychologicznego. Czyli zamiast ukrywania, utajniania i tylko dostępu do informacji pewnych grup w firmie, idziemy w stronę transparentności. Moim zdaniem radykalnej, ale... Też tak, ja w ogóle, jeżeli chodzi o odpowiedzialność, szczerość, transparentność, uważam, że tutaj słowo radykalne jest właściwe i wcale nie jest nadmiarowe. I to jest tak, no jeżeli chcemy, żeby ludzie nam ufali, jeżeli chcemy, żebyśmy byli tutaj szczęśliwi, żebyśmy mieli fajne relacje, żebyśmy byli efektywni, żebyśmy podejmowali decyzje, które będą dla nas korzystne, to zatajanie informacji, jak to inaczej powiedzieć, no ja rozumiem też, że są takie momenty, w którym pewnie każdy lider ma taką myśl, a może nie będę jeszcze o tym mówić, może nie powiem, no bo jeszcze nie wiem, co z tym zrobić, no bo ludzie się wystraszą, odejdą, bla, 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 bla. Jasne. Tylko tak się może stać. I tak się może stać. I jeżeli ktoś przy pierwszej lepszej okazji się tak wystraszył, że uciekł z pola bitwy,
no to może taki żołnierz nie jest po prostu dobrym żołnierzem do naszej armii. Tak, już idąc tym trybem. Ale Metaforą wojny. tak, metaforą wojny. Natomiast wiesz jak jest, no, jak sobie nie ufamy i ukrywamy informacje przed sobą, no to jak ja mam ci zaufać wtedy? Jak jesteś moim liderem? Jak ja mam ci zaufać? To jest po prostu taki absurdalne, to jest tak absurdalne oczekiwanie. Ja w ogóle sobie właśnie myślę o tym paradoksie, że rozumiem, że często intencja za ukrywaniem informacji jest taka, żeby właśnie budować zaufanie i budować to poczucie wspólnoty i bezpieczeństwa, które jest paradoksalnie, moim zdaniem, tworzy absolutnie coś innego. Ale poczekaj, bo to w hierarchii jest spoko. Tak. No bo my oczekujemy od tego, że oni tam zarabiają więcej. I oni będą nas chronić. I oni będą nas chronić. My się nie mamy tym zajmować. My mamy robić swoją robotę. Więc to jest wasza robota, żeby nas chronić i jeżeli nam czegoś nie mówicie, bo to jest lepiej, to nie mówcie. Ale jeżeli chcemy mieć organizację, w której jest partnerstwo... No i że ludzie też biorą odpowiedzialność i też się angażują, bo to Tak. jest, wiesz, to jest ten paradoks, który polega na tym, że no my chcemy zaangażowanych ludzi, którzy wymyślają pomysły, są chętni, po prostu jarają się tym, co robią, decyzyjni i tak naprawdę no po prostu wszyscy przychodzą i tylko generują nowe pomysły i wszystko idzie wspaniale. No ale przy okazji my też chcemy mieć dzieci w tej firmie, które nie będą się interesowały tam, gdzie nie powinny się interesować. Którymi możemy jak marionetkami którymi możemy postraszyć, którymi możemy się też zaopiekować i przytulić. I to po prostu się robi jakiś taki chaos relacyjny, który no, tworzy dla mnie na maksa dysfunkcyjne miejsca pracy. I w ogóle przekonanie, że dorośli ludzie nie są gotowi na usłyszenie jakiejś czasami brutalnej prawdy, no jest dla mnie po prostu absurdalne i tego nie rozumiem. Ale możemy sobie żyć w takiej bajce i że ludzie też są tacy uber wrażliwi, ale i też rozumiem, bo jak myśmy zaczynali transformację i były to początki pandemii, no to rzeczywiście masa ludzi się zwolniła, bo stwierdzili, ja nie chcę o tym słuchać, ja nie chcę wiedzieć, w jakiej jesteśmy sytuacji finansowej. Ona nie była jakaś dramatyczna, ale rozumiem, że niektórych to przerażało. Okej, masz do tego prawo, jesteś dorosłym człowiekiem, możesz podjąć decyzję, że ciebie te informacje nie interesują i nie chcesz tak pracować, bo też nie chcę powiedzieć, że to jest jakiś idealny system i jest on dla wszystkich. Ja widzę w nim dużo plusów. I teraz, jeżeli nam by mi się wydawało, że to są bardzo radykalne poglądy, które mamy, to PwC i Deloitte zrobili badania na temat millennialsów i Gen Z i się okazało, że w 2030 roku już, czyli zaraz, mniej więcej pomiędzy 60 a 74% wszystkich pracowników to właśnie będą millennialsi i Gen Z. Czyli ludzie, którzy sobie cenią poczucie sensu w pracy, wolność, autonomię, partnerstwo. Wiesz, jeżeli większość ludzi, których mamy w organizacji i my jesteśmy też nimi, mają takie potrzeby, to no, hierarchia do tego zupełnie nie przystaje. Potem myślę sobie o tym, że często menadżerowie chcą wymiernych rezultatów. I są takie wymierne rezultaty pokazywane przez różne firmy. Jeżeli będziecie chcieli, to napiszcie do nas, to podeślemy. Natomiast to jest też o tym, że my już nie mamy zgody jako społeczeństwo, jako ludzie na to, żeby być niewolnikami. Po prostu nie chcemy już być niewolnikami. Nie? Chcemy być ludźmi wolnymi. I tak jak widzimy, nieraz to już zdarza i na social mediach tego jest masę, że wiesz, Gen Z ma także podwyżka za obóz koncentracyjny, sorry, nie? No ale czasami tak to wygląda. Nie, dziękuję. Nie? Ostatnio Pracuj zrobił takie badania. Jeśli dobrze pamiętam, to chyba 7 na 10 osób odpowiedziało, że wolałoby mieć spokojną pracę niż więcej zarabiać. I absolutnie uważam, że to właśnie dla pokolenia millennialsów i pokolenia Gen Z to jest must have i jest to bardzo atrakcyjne, że ja mogę spokojnie pracować. To nie oznacza też, że się lenić i nic nie robić, tylko być bardziej nastawiony na ten well-being, life and work integration, jakbyśmy sobie tego nie nazwali, w zamian za to, że ja nie zamknę się w tej złotej klatce. I mam takie przekonanie, że to często złotymi klatkami są korporacje. Absolutnie tak nie uważam, że zawsze, tylko i wyłącznie, ale jest też coraz więcej i coraz będzie więcej firm i miejsc pracy, które będą dawały jakąś alternatywę. I do tego was zachęcamy, żeby tworzyć takie miejsca pracy. I tak na koniec to myślę o tym, że tak jak można byłoby powiedzieć, że kiedyś, że social media są nie dla nas, że jako firmy nie potrzebujemy ich używać,
I wiemy dobrze, że nie da się już po prostu bez tego żyć. Nie będąc w internecie, jako indywidualne osoby możemy funkcjonować w jakichś takich specyficznych niszach i znam takie osoby, których nie da się na przykład znaleźć w internecie, spoko, ale jako organizacje, które coś sprzedają, czy to produkty, czy usługi, social media są must have'em. I to, o czym mówimy, to też już jest must have'em. To nie jest już nice to have. To nie jest już coś, co możemy mieć, możemy nie mieć. Nie. Tradycyjnego modelu zarządzania już nie możemy mieć, jeżeli chcemy w ogóle przetrwać i nie zbankrutować. Zwyczajnie. Więc jeśli chcecie być na bieżąco i chcecie wiedzieć, jakiego rodzaju inspiracje i doświadczenia my mamy i które możemy Wam przedstawić, które działają, ale też nie działają, to oglądajcie nas, słuchajcie, kliknijcie kolejne odcinki i do zobaczenia.